Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Sekapaksana kita ibere Tuhan kesempaten guna erperpulungen jabu-jabu. Anem gia silakoken secara online, anem gia runggunta enggo mbereken kesempaten secara tatap muka, tapi tentuna harus ka sidalanken protokol kesehatan secara ketat. Tapi lang kurangi kerihenta ngerbakken diri ku Dibata, tetap kita layani secara perpulungen jabu-jabunta silakoken secara online, secara YouTube. E maka ersikap kita guna erperpulungen jabu-jabu sekali enda. Mari dage sipenangki lebe pujinta man Tuhan, arah ngendeken ende-endenta nomor 249. 249, siendeken ayat 1 ras ayat 5, ayat 1 ras ayat 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kuata payo ras sentunu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah akap Dibata, taken mekerem bakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelegementa. Mata ukurna rebana, gelap peratenna siangka. Adi gluta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah akap Dibata, taken mekerem bakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelegementa. Mari ras ka kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam la erngadi-ngadi bas kegeluhen kami nari, o Bapa si ni Surga. Sebab erbage-bage kecibal geluh paksa-paksa si bentasi kami, tapi tetap denga ibiring Kam, ijujurken Kam kesempaten man kami, guna ncidahken metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam, janah uga mesikelna ate kami ndatken kebenaren KataNdu. E maka paksa enda pe kami ndatken kesempaten ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Anem gia kepulungen kami la jumpa pedempak ayo. Pedahu-dahu daging kula kami, Bapa, i bas jabu kami sekalak-sekalak nari kami. Tapi ersada kap pusuh ras ukur kami lako mpermuliaken Kam. E maka kerina enda ipersembahken kami man baNdu. Janah Tuhan, kami banci ndatken kesempaten ngaloken kebenaren KataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu si sikapken man kami. KesahNdu si Badia nampati kami, Bapa, gelah ngasup kami ngidah kebenaren KataNdu, ialoken kami, tabaken kami ku pusuh ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Semaka ketandan kami e me anak-anakNdu, si enggo ipelimbarui Kam alu penebusen Kristus kayu persilang, seh maka anem gia kami gelgel nggeluh erkubang-kubang i bas dosa, tapi jadi anak-anakNdu kami, Tuhan. Janah iken kami uga kami itepaNdu sentudu tempasNdu. Bereken Kam kemulian kehagan, tapi pe rikut ras si e bereken Kam ka kepentaren, Tuhan. Terpuji Kam, Bapa. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si nganggu kami, gelah Kamlah si ngerana man kami, kami kerina enggo nggit ngaloken kebenaran kataNdu, i bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enggo iaturken, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen. Kuan-kuanen bindu 2, menaken ayat 1 seh ayat 8. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah siperdiateken ras-ras nats perpulungen jabu-jabunta enda. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, bagenda kap isuratken guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, janah cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertina. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, janah idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur, iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangiNa kalak si tutus man baNa. Enda me kata ndai bas bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekali enda pe ngerana denga kita kerna kai enggo sirumusken i bas pengakun GBKP, pengakunta, pengakun iman GBKP, konfesi, enda bukuna. I bas enggo sisuratken, enggo sirumusken pengakunta GBKP i bas perdalanen kegeluhen berjemaat, erpalasken Kata Dibata, ras realita si dalani kita, enggo sirumusken enda. E maka, Kata Dibata si jadi oratenta pe sekali enda, enggo siakuken jadi pengakunta, enggo sirumusken ras sisuratken pe i bas konfesinta, enda lit dalam bentuk buku saku pe, maka perlu situlih-tulihken enda rusur senina ras turang. Janah enda me enggo rumput-umput kita ngerana kerna konfesinta, terkhusus pe kerna manusia lebe, mage kin. Perlebe kita ingetken maka kita itudu, itepa, sentudu ras tempas Dibata. I bas 2 minggu si lewat, mage kin tempas Dibata lit i bas dirindu. E pe enggo sirumusken. Janah i bas minggu si lewat, i perpulungen jabu-jabunta, isingetken maka labo saja kita itepa sentudu ras tempasna, tapi radu ras tempas Dibata e, ibereken kemulian ras kehamaten bas dirinta. Jadi, ndube man jaganta mage kin, ula ka ban pengelakonta maka terpepe rusur pengkebetta, seh maka la tangkas teridah kemulian kehamaten si ititipken Dibata bas dirinta, ge kin. Jadi, itepa sentudu ras tempas Dibata, ibereken ka kemulian, kehagan, kehamaten, tapi pe justru membedakan kita dengan ciptaan yang lain, maka sekalenda pe isingetken maka selain si ndai kerina, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Mungkin ini juga boleh jadi menjadi perbedaan kita dengan ciptaan yang lain. Umpama rubia-rubia, bage kin. Bas kita lit akal budi, anak gia tentu labo identik kal ras kepentaren, sebab kepentaren bagi si kituatken kuan-kuanen, beranjak dari nggeluh erkemalangen man Tuhan. Tapi pasti umputenna lit, bage kin. Janah itulah yang ada pada kita, tapi tidak ada pada ciptaan yang lain, termasuk yang hewan-hewan yang mungkin di mata kita cukup dahsyat, bage kin, alu gegehna, melala kang pe secara insting, ya, mesunah ka ngajarkenca, maun-maun sunahen ngajarken rubia-rubia kasa jelma, ma bage kin enda, ikan lumba-lumba, mesunah ngajarkenca, bage kin. Uga atraksi sedemikian rupa, seh maka orang-orang yang menonton bisa berdecak kagum, oke kin. Harimau bage rawana, banci iajar sedemikian rupa, pe denga asu-asunta si deban. Kuda, asunta i rumah, ras si debanna kerina, banci iajar. Mon-mon tempa-tempa ka sunahan ngajarsa rubia-rubia enda asa jelma bage kin. Tapi bicara bage pe tidak akan pernah ada rubia-rubia yang melampaui kebaikan Tuhan yang ada pada ciptaan-Nya bas kita manusia. Kita itepa si tutus tempasna, bereken ka kemulian ras kehamaten, istilah dunia pada kita ada akal budi, tapi sekalenda jauh lebih indah dari akal budi itu, justru kita sebut itu kepentaren si ibereken Dibata man banta. Tapi senina sura-sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas ndabuhna ku bas dosa manusia, tentu sempat kita kebenen kiniulin-kiniulin Dibata si lit bas dirinta ndai, tempasna, kemulian, kehamaten, kepentaren, akal budi ndai, sempat kita kebenen e. Seh maka jelma enda enggo ka desken rubia-rubia. Adi manusia ndabuh ku bas dosa, Kain bunuhna ka agina. Enggo sikaraten e, kejamen pe asa rubia-rubia ndai. Senina sura-sura i bas, itu pertanda enggak lagi jalan akal budi, hikmat yang datangnya dari Tuhan, tempas Dibata ndai, lanai ibaba e, bage kin. Adi nen kari uga sejarah manusia ndabuh ku bas dosa. Kota Sodom dan Gomora boleh mewakili salah satu bagian dunia ini beca bobrokna secara kegeluhen moralitas saja pe, kebenen bage kin. Tapi puji Tuhan, hari ini kita sudah ditebus dan terpilih menjadi anak-anak Tuhan, keadaan dipulihkan. Anem gia genduari tetap kita ditantang untuk menempatkan kepentaren ndai menjadi hal yang utama i bas kegeluhenta. Em sekalenda jadi oratenta erpalasken kitab Kuan-kuanen si bas manusia iskin Amsal marenda ikaitken ras gelar Salomo, bage kin. Anem gia tentuna bas kitab Kuan-kuanen labo gelar Salomo ngenca, ada Agur, ada yang lain, ada yang berhikmat, beberapa orang yang ambil bagian untuk menjadi satu kitab, bahanta enda, kitab Kuan-kuanen, tapi ikaitken ras Salomo. Katawari dak capa meteh kepentaren Salomo enda, pasti si inget ketika peristiwa di mana Tuhan memberikan izin bagi dia untuk meminta apa saja, kai pe pindona kubereken, kai pe pindondu kubereken, nina Dibata, kai si pindona, hikmat, kepentaren. E maka erpalasken si e, cukup luar biasa kita erlajar i bas kitab Kuan-kuanen si ndeher kal ras gelar Salomo. Anem gia terakhir, la ka bo pakena kepentaren Dibata, bage kin? Kepentaren si ras Dibata nari akhir-akhir pada kerajaannya. So, terakhir pakena ka kepentaren dirina. E maka terkenal kang Salomo, ya, labo ia tukang kawin, tapi ndeharana beserta gundik-gundiknya 1000, bage kin enda. 1000 kalak ndeharana. Labo min soal kerinduannya untuk menikah terus ini, tapi justru sebagian itu adalah kawin politik. Pemetehna ipakena guna ngkawali, adi kumpoi beru Mesir, kumpoi beru Siah, melanai aku gas-gasina atena, e kam enggo pemetehna pakena kepentarenna, bage kin. Benar, kai si surakenna jadi, la tuhu igas-gasi bangsa-bangsa sekelewetna, sebab kerina punya hubungan yang luar biasa dengan Salomo. Tapi kai si jadi, kuan-kuan kalak Karo, bas nari ka pecahna bareh e nina. Ban lanai lakokenna kepentaren si ras Dibata nari, kerajaan Israel justru terpecah oleh karena kesalahan, salah dosa si lakoken Salomo, bage kin. Israel Utara, Israel Selatan. Sepintas saja ngiken kita. Tapi senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, sekalenda harus siingetken maka sebagai manusia ciptaan Tuhan yang termulia, sentudu ras tempasna bereken kemulian ras kehamaten, tapi pe bas kita lit kepentaren. Anem gia hari ini menjadi tantangan buat kita untuk menempatkan kepentaren e bagi siingetken kitab Kuan-kuan enda hal yang sangat utama i bas kegeluhen enda. I ja nari buat e, kata kunci enggo pasti sitangkap i bas kitab Kuan-kuanen, maka bena-bena kepentaren e me nggeluh erkemalangen man Tuhan. E me bage kin, e maka siaminken kiniulin Dibata ndai bas dirinta, e me alu erkemalangen man baNa. Uga ertina erkemalangen man baNa, malang, takut, malang, labo malang bage saja. Di kalimbubunta, aku malang kal nge man kalimbubungku ah ndai ningen, tapi sigelar-gelari nge je, mage kin enda, labo sicidahken kehamaten man bana, e labo malang gelarna, mage kin, e labo malang gelarna. Tapi di kemalangen kita man bana, silakoken pengelako rikutken si ngena atena. Adi erkemalangen man Dibata, ertina kita menghargai semua karunia Tuhan dalam hidup kita, bahkan pada diri kita ini, dan kita kelola seturut dan kehendaknya, e ertina malang man bana, mage kin enda. Jadi, rikutken nasta enda, kepentaren ndai bas dirinta siaminken alu kemalangen man bana, ertina uga, rikutken surat kuan-kuan nina, megermetlah nandangi kepentaren, e perentah, janah jenari cubakenlah ngantusisa pe. Artinya apa? Tetap hidup bersekutu dengan Tuhan dan membuka diri kita supaya hikmat Allah itu mengalir ras megermet kita ndalani kegeluhenta erlajar katawari pe, e ka erti erkemalangen man Tuhan bage kin. Erkemalangen man Tuhan artinya menggunakan waktu, menggunakan kesempatan, menggunakan potensi dirinta, menggunakan yang ada alam sekitar kita untuk mendapatkan yang terbaik yang datangnya dari Tuhan. E ka erkemalangen. Termasuk sada bagin e me ndatken pemeteh ndai berdasarken pengalaman hidup enda alu erkemalangen man Tuhan. E je nge tempa lalap senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka desken kepentaren pe ngerana i jenda, "O anakku, pindolah pemeteh. Seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayaki desken darami erta si terbuni." Inilah arti hidup takut akan Tuhan, artinya bahwa tekun mengejar apa yang berharga bagi kita. Apa yang berharga bagi kita adalah hikmat, pemeteh, pengertin, si rehna bas Dibata nari. Jadi adi e si meherga, em de si wakili doni enda, emas perak nina ndai, mage kin, lang mebancing jelma musuhna kana muat emas pirak. Misalna, dengan korupsi misalna, mage kin, berarti la mesera, ndat ca emas pirak. Maka ilustrasi itu tidak tepat menjadi bagi ndarami emas ras perak, ras erta terbuni, banci jadi la tepat, mage kin. Tapi pada zaman Salomo begitulah getolnya, begitu tekunna, rajinna, luar biasa orang habis-habisan untuk mendapatkan harta ini. Begitulah. Jadi bukan soal emas dan peraknya itu, tapi uga ia ndaramisa si meherga akapna ndai, e ilakokenna. Alu bage, Tuhan payo mereken kepentaren man manusia, benar. Tapi itu harus kita nyatakan dengan tanggung jawab kita seperti orang mencari, seperti anak-anak dunia ini mencari, mendapatkan apa yang mereka pahami sebagai hal yang berharga. Hari ini kita juga begitulah memperlakukan kehidupan kita untuk mendapatkan apa yang paling berharga, yaitu hikmat, kepentaren, pemeteh, pengertin si reh bas Dibata nari. E maka bage isingetken, siksiki, tutusi, galilah, carilah seperti orang-orang lain mencari apa yang mereka anggap berharga dalam kehidupannya. Ya, meherga nge emas pirak labo lang mage kin enda, ngasup kita mereken erga bagi doni enda merekensa erga nandangi emas perak ras erta si mehuli si debanna. Tapi di atas itu kita menempatkan yang lebih berharga, yaitu hikmat yang datangnya dari Tuhan, si idatken kita e alu ketutusen ate ncidahken nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi nggeluh erkemalangen man Tuhan ndai cukup luar biasa kita mengkelola semua yang Tuhan berikan bagi kita. Umputenna isingetken mage kin enda, luar biasa Allah memberikan porsinya bas kegeluhen kalak si ertutus ate kal ngergaken kepentaren ndai, ras erpalasken ergana akapna kepentaren ndai, mencarinya sedemikian rupa, ternyata bahwa melampaui apa yang bisa kita lakukan, justru Allah yang berkarya, mereken kepentaren. E maka nasta benar-benar kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. La kabo buen porsinta guna ndatken kepentaren e asangken porsi Dibata merekensa. Perdiateken uga nina natsta ndai rikutken kinigermeten si nuratken kuan-kuanen enda nandangi kalak si ndatken kepentaren bage kin. Ayat 6 mulai ka, Tuhan kap si mereken kepentaren, Ia kang si merekensa. I bas Ia nari manusia ndatken pemeteh ras pengertin, Ia kang merekensa. Man kalak si benar ras bujur, man kalak si benar ras bujur, iberekenNa penampat sampang-ampang. Erpalasken kepentaren, lit bas kita pemeteh ras pengertin, ras i je nari keluarlah. Keluarlah bas diri kita nari sikap yang menyatakan bahwa kita adalah orang yang benar dan jujur. Enggo teridah ku bas perilaku tetep warina bage kin. I bas si cidahkensa e, Dibata ka nge erdahin si mereken si mehuli bagi si ingetkenna i je, man kalak benar ras bujur, iberekenNa ka penampat ras ampang-ampang. Ya, memang tidak bisa kita tampik bahwa memang realita juga ketika kita melakukan yang benar dan jujur juga, beralas kepada hikmat yang datangnya dari Allah, belum tentu juga kita mendapat tempat sedemikian rupa di dunia ini, berkenan kepada dunia ini, bage kin. Tapi kepeken i bas si e pe, i bas kita ngergaken kepentaren ndai sedemikian rupa, berusaha ndatkensa buahna e sidalanken dalam sikap hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, Tuhan ka si ngampang-ngampangi kita, Ia ka si ngkawal kita, bage kin. Alu bage dage, maka tuhu malem ateta sebagai ciptaan Tuhan yang termulia. Ia bereken kepentaren, bereken kemulian kehamaten, bereken akal budi ndai man banta, i bas kita itudur-tudur tempasna ndai, maka kerina mulih man baNa ka. Saja ngenca, i bas bimbingen perpulung jabu-jabunta enda, untuk banci lebih jelas si jadi perenungenta singetken i je, turiken dage kai si perlu silakoken, gelah dat kepentaren i bas bahanta enda. Ya, kuakap banci kita mereken jawapen masing-masing kai enda, tapi secara nats ndai enggo tangkas idah maka kepeken, ya, Dibata nge merekensa pe. Ia mereken pengertaan, pengertin pe situhuna bage kin. Tapi tanggung jawabta adalah merespons itu, e me alu nggeluh erkemalangen man baNa. Erkemalangen man baNa ertina, bagi si enggo isingetken kita ndai, e me tetap mengkelola secara bertanggung jawab semua yang Tuhan karuniakan dalam hidup kita. Waktu, kesempatan si pake untuk belajar ndatken pengertin, potensi dirinta si kelola secara bertanggung jawab, la si abaiken sada bagin pe bas kegeluhenta enda, guna la ncidahken maka kita malang man Tuhan si kelola rikut si ngena atena, tentu si dat kepentaren e. Jadi enggo diilustrasiken cukup luar biasa bagi kalak ndarami emas perak si akapna meherga ndai, bage kin, bage me lebih asa si kita menempatkan kepentaren itu si meherga kal i bas geluhta enda. Kai nge beda kepentaren ras kepentaren doni ras kepentaren si rehna bas Dibata nari? Ya. Ndai enggo isingetken maka kepentaren si rehna bas Dibata nari e me buah kita nggeluh erkemalangen man baNa, janah je bermuara ku bas nggeluh bujur, nggeluh tetap benar, bujur, ras tetap ka guna kemulian Dibata, labo kepentingen si deban, bage kin. Janah tetap bersirkulasi sedemikian rupa, semaka tiada batas, tiada akhir. Bas Dibata nari, mulih man Dibata, bas Dibata nari, mulih man Dibata, tetap kepentaren semaka la kerin. Kepentaren ndai, pengertinta ertambah-tambah i bas kita megermet, belajar tentang bagaimana Allah berkarya dalam kehidupenta, sepelik apapun bagi bas pengalamenta pandemi COVID-19, tambah-tambah pemetehta i je, senina ras turang i bas kekelengen. Adi pemeteh bas Dibata nari, tapi adi pemeteh bas doni nari, ya, piga-piga sidatken. Nimrod awalnya luar biasa dia, ada pengetahuan teknologi pada dia. Lit bas ia teknologi, lit bas ia alat. Ter nina i bas terjemahan si ndekah bage kin. Kai si jadi? Mari kita membangun menara yang ujungnya sampai ke langit, mau mencapai singgasana Allah. Akhirnya justru buahna maba kecedan, sebab lanai ia siangkan ras kerina jelma si nterem. Di situlah terpecah bahasa. Kepentaren doni. Kepentaren doni enda mungkin Kune kinulinna, tapi banci jadi kecedan man si deban, atau dungna man bana ka pe. Tapi dikepentar si bas Dibata nari, terpuji Dibata, jadi kinulin ka man bana, jadi kinulin man kalak si deban, adi kepentar. Mbue denga kal banci si bereken jabapen, kerna ulih kepentaren e, tapi si pasti, mari si aminken geluhta enda sebagai ciptaan Tuhan yang termulia, sentudu tempasna, bereken kemulian kehamaten, kepeken enggo sediaken man banta kepentaren. Sejauh kita tetap nggeluh kemalangen man Dibata, katawari paksa pe ndalanken kebujuren, ndalanken kebenaran i bas kegeluhen enda. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami, Tuhan. Maka kepeken kami ndai itepa sebagai tinepa si muliana kal. La saja kami itepa sentudu tempasNdu, pe ibereken kemulian kehamaten si titipken Kam bas diri kami, janah ambah si e lit bas kami kepentaren akal budi, tapi e banci tangkas i bas kami adi kami nggeluhken kegeluhen erkemalangen man baNdu, Tuhan. Janah i bas kami erkemalangen man baNdu e, pake kami kerina si lit pemereNdu man kami, guna ndatken pengertin demi pengertin i bas kegeluhen enda. Seh maka ertambah-tambah pengertin kami ndalani kegeluhen enda, kedaten maka kami berhikmat. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan i bas perpulungen jabu-jabunta enda, i bas kita nehken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 350. 350, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, akeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, peteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang, erjaga-jagalah, remewari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Kelengi si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken, erjaga-jagalah, make Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si nepa langit ras doni, ras kerina isina. Terlebih Kam si nepa kami manusia sentudu ras tempasNdu, ras ibereken Kam kemulian kehamaten, ambah-ambah si e bereken Kam kepentaren pengertin man kami. Tapi guna ngayuken ngaminken si e, Bapa, la banci lang icidahken kami nggeluh erkemalangen man baNdu. Nggeluh erkemalangen man baNdu ertina pakeken kami kerina si nasa lit, rikutken si ngena ateNdu. Seh maka tambah warina kedaten kami tambah-tambah i bas kepentaren ras pengertin, janah i je me kami beraktivitas. Seh maka tuhu-tuhu simpar kiniulinNdu tangkas i bas kegeluhen kami, ras kami kine ermeriah ukur malem ate kerna si e. Terpuji Kam, Tuhan, si bujur nina kami. Janah paksa enda pe, erpalasken kepentaren ras pengertin si ibereken Kam man kami, kami ermalem ate ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadi dage kemulian gerarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin, terkhusus bas pelayanen, Bapa. Jenari pasu-pasu Kam kami tetap tuturi layasi pe, gelah erpalasken kepentaren e ilakoken kami, tambah-tambah pengertin kami, seh maka katawari paksa pe reh ulina semakin berkualitas kegeluhen kami ras pendahin kami. Tentu ertangkasna ka kuga belinna simpar pasu-pasundu i bas kegeluhen enda, janah lebih asa si enggo-enggona reh bancina kami jadi alat pasu-pasu si maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda, terlebih ras anak-anak kami kerinana. Bapa si ni Surga, endesken kami dage kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha, ras kerina si tersangkut paut i bas kegeluhen kami. Gelah kerina ilakuken kami bas ermalangen man bandu, kedaten kami pentar dem pengertin, tambah-tambah katori paksa pe pemeteh kami. Bapa si ni Surga, totoken kami kerina anak-anakndu belang-belang doni enda, gelah tetap ncidahken geluh kepentaren, nggeluh kehamaten man bandu, semaka tambah-tambah pengertin ras kepentarenna, si erbansa reh bancina ia jadi pasu-pasu bas kegeluhen enda, subuk alu ncidahken kegeluhen si benar ras bujur, rikutken si ngena atendu, anem gia lit tantangen-tantangen. Bapa si ni Surga, bage me pe gerejandu, endesken kami ku bas tanndu, pasu-pasu kam Bapa, gelah arah perdalinen gerejandu pe ertambah-tambah, pemeteh anak-anakndu kerina erpalasken kepentaren si reh bas kam nari. Pasu-pasu kam pelayanen si sehken kemahen-kemahenndu pe kerina, si aturken kam kerina arah serayanndu Bapa si ni Surga. Pasu-pasu kam pe raduken rarasen ndube jine. Bapa si ni Surga, kerina pertoton gerejandu endesken kami ku bas tanndu. Jenari bas paksa enda, terlebih menyikapi keadaan kami genduari enda pe Bapa, gelah pentar kami, termasuk pergumulen kami kerna virus COVID-19 ras kebijaken si arus ilakuken kami ras imbasna. La bene ukur kami, tapi kedaten kami pentar. Janah tentu la terigen pusuhndu, pusuh kami ku adep-adepenndu Bapa. Maka berhasillah proses vaksinasi sedang berjalan tanpa efek samping si la bagi ukur kami. Janah nangtang kami bas pergumulen ni mese, tetap kami pentar dingen benar bujur i adep-adepenndu, termasuk ndalanken protokol kesehatan. Kerina peralin kegeluhen kami radu man bangsa negara kami, endesken kami ku bas tanndu saja. Enda dage pingko-pingko kami, Bapa, enda pertoton kami rikut persembahen kami, isehken kami man bandu i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, perpulungen jabu-jabu Ntanggudu. Seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna, tetap Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.